Ji, ini kampung sepi amat, udah kayak kober. Kagak ada satu orang acan-acan. Segala ke warung-warung sepi. Ntar gak warungnya digondol kucing. Ji, pan tumben ini sepi pos. Pada kemana ini penghuninya? Loh. Pos sepi pada kemana ini? Ini, aduh. Waduh bang, tumben sendirian ayah. Wah, ini dia nih penghuni posnya dateng. Mengapa bang? Dari mana ya lu baru nongol? Biasanya juga pada ngumpul aja lu di pos. Ji, emang abang nggak tahu? Nggak tahu apa lu? Kemarin saya main ludo berdua sama si Dede ngeliat setan. Setan apa lu? Setannya Pontian. Masih ilo. Ji, gak cayaan no si Dede ke sawan. Sampai dimintain air sama Cang Idin. Ilokan bulan puasa ada setan. Wah, kalau bulan puasa mah setan diiket-iketin. Ih, abang mah nggak percayaan biasa. Orang kemarin aja kita main ludo, ludo kita jalan sendiri. Lah, mana ada setan main ludo? Eh, buset, bangsa Sunda lah anak malam-malam nggak ngagetin gua ya. Ji, itu lu ngendong siapa, Dek? Lu kenapa bang? Woi, ini lu Romana. Buset, pada serius amat. Pada ngomongin THR kali. Woi, Dek, Ji, itu lu malam-malam ngendong siapa? Jeng, gendong siapa kali? Rip, lu tadi ngeliat nggak si Dede ngendong-ngendong anak kecil? Enggak. Au nih, Ji, ada-ada aja. Baru gak kita mendingan ini, semalam dilaga-lagain ada setan. Nggak cayaan jasa. Tadi gua ngeliat lu ngendong-ngendong anak kecil. Bang, mau kemana? Pulang. Ji, pulang bukan di sini kongko. Bodoh. Ji, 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 Ji. Woi, Rip, itu bang sama kenapa? Ji, gua gak tahu itu dia kayak habis ngeliat setan. Ji, setan siapa lu? Setan Pontian kali mah yang kemarin. Woi, aduh, gua mah kesawan lagi ini mah gua mah. Iya, mana lu belum mendingan lagi. Iya. Ayo, yuk. Berani yuk. Yuk, Yuk, gua takut tuh. Hah? Duh. Ji, ada babi. Lu ngapain cong ikut-ikutan gua ayah? Lah, emang apa gua nggak boleh ikut-ikutan lu? Bulan puasa, nggak boleh ikut-ikutan, setan pada diiket-iketin. Bulan puasa nggak bulan puasa juga, gua mau udah diiket. Nih, lu lihat aja. Daripada lu ngomongin gua, mending kita mojok yuk. Ngapain pepojokan lu? Mojok. Di bulan puasa lagian juga lu, bukan muhrim gua. Lagi juga gua nggak megang-megang lu, gua gimana megangnya? Gua aja diiket ini. Oh, yaudah yuk, tapi bentaran aja ya. Ya udah nggak apa-apa deh, bentaran juga. Yuk. Woi, Bu Kunti. Apa lo? Kita ikut kenapa? Mau ikut kemana? Ikut sama Bu Kunti, kita pengen nete. Buset, lu mau nete sama gua, minta mama lu no. Ji, kita kan tuyul, nggak punya mak. Nete sama kambing no, sono. Buset, nete sama kambing, susunya kagak enak. Woi tuyul, lu mau nete-nete ayah, itu mah jatah gua. Ji, pelit amat. Ayo Tilah, kita pergi ngurusin anak tuyul. Ji, bawa apa itu, Mbok? Ji, ini pos sepi amat. Wah, jangan-jangan makanan nih. Wah, bagus dah sepi mah. Ji, kan dibuang. Ji, apa nih hangat-hangat? Buset, ini mah tai. Dorok jasa berak di plastik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama pemerintahan Desa Muara mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa tahun 1441 Hijriah. Marilah kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita di bulan yang penuh rahmat dan ampunan ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan.